Къамел деш ю Маршо радио. Ислам пачхьалкхан тобанехь тӀемаш бина бу аьлла шеконаш дӀалаьцна кхечу пачхьалкхашкара нах дӀабала болийна Туркойчоьнан Ӏедалхоша. Туркойн чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло хаам бира, Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн вахархо шаьш хӀинцале а дӀавелла аьлла. Иштта дӀакхайкхира, дахча еарин дийнахь Германин ворхӀ вахархо дӀахьажош ву аьлла. Депортаце кечвеш ву Францера 11 стаг, ДАИШхой лаьттина Ирландера, Данера бахархой. Шаьш схьабевллачу мехкашка дӀахьийсош бу и нах. Европа пачхьалкхийн оцу хьокъехь реакци муха ю цкъачунна хоуьйтуш дац. Туркойчоьнан президенто Эрдоган Реджепа хьалхо дӀахьедира, Шеман къилбаседанехь дукха хан йоццуш шаьш йолийначу операцехь 300 кеп-кепарчу пачхьалкхийн бахархой, Ислам пачхьалкхан тобанхой шаьш дӀалаьцна хиларх. Цул совнаха кхечу пачхьалкхашкара 1000 сов радикалан хьежамаш болу нах бу туркойн набахтешкахь латтош. ДАИШхой дӀакхаьчча, шаьш йийсаре эцначу нахаца бала ца хиларна Эрдогана масийтта земал йира Европан пачхьалкхаш. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн президенто Трамп Дональда а кхайкхам бира Европан мехкашка, Ислам пачхьалкхан агӀор тӀемаш бина Шемарчу курдойн набахтешкахь латтош болу шайн нах тӀеэца аьлла. Курдошна дуьхьал Шеман къилбаседанехь туркоша операци йолийначу юкъанна хаам барца масех бӀе стаг вада аьтто белира набахтера. ЦхьамогӀа Европерчу пачхьалкхаша Британино а цхьаьна шайн мехкан бахархойн бакъонех бехира цхьаболу Шемарчу, Иракъерчу радикалан исламхойх дӀакхаьчна шайн нах. И бахархой шай-шай мехкашка дӀабахар дагахь ю Туркойчоь, амма хууш дац, тӀеоьцур буй те уьш цара. Иштта билгал ца хаьа, Шемахь карабаьхкина депортацина кечбинчу нахалахь Таджикистанан бахархой бу я бац. Хьалхо а таджикийн Ӏедалхоша дӀахьедора, масех шо хьалха Шемарчу тӀемалойх дӀакхетта хиллачу мухӀажирийн каппашкахь 565 зуда, бер ду аьлла. Озади радиога Таджикистанан Ӏедалхойн гонашкара хьостано хаам барехь, дукхахболу таджикхой Аль-Хол олучу Хасаке провинцерчу куьпахь латтош бу. 90 зуда, 200 сов зуда-бер, 240 кӀант ву цигахь тхан зерашца. Цхьана шарера 17 шаре девлла бераш ду уьш. Царех 134 бер тӀаьхьарчу шина шарчохь дуьнен чу даьлла ду. Оцу берех дукхахдерш тӀехь да-нана а доцуш бобераш ду. ХӀара-м тӀаьххьара статистика яц, ма-дарра аьлча, Таджикистанан бахархой кхин а дукха хила тарло цигахь аьлла билгалдаьккхина хьостано. Цо далхорехь, Багусан регион мукъаяьккхинчул тӀаьхьа кхечу мухӀажиршца ДАИШхойн доьзалшца цхьана мигрантийн куьпахь дӀатарбинера тӀаьхьарчу шарчохь таджикийн зударий а, бераш а. Кху бӀаьста Таджикистанан Ӏедалхоша тӀемашкахь байинчу я байинчу дайн набахтехь такха яккхий хенаш йиттинчу нанойн 84 бер цӀа далийра Иракъера. Иштта дӀахьедира цара, луларчу Шемара шайн нах цӀа берзор некъ боккхуш ду шаьш аьлла. Делахь, Ӏедалхойн хаамашца, оцу бахархошна депортаци яран хьелаш цкъачунна дийцаре даза ду. Шина пачхьалкхана юкъахь оьшуш долчу кехаташна куьйгаш яздан деза цкъа хьалха, программа кхочушъян йолаелла аьлла билгалдаьккхина Таджикистанан арахьарчу гӀуллакхийн министралло. Таджикистанан Ӏедалхоша еллачу информацица, 2014-чу шарера схьа дуьйна мел лаххара а 1090 церан пачхьалкхан вахархо дӀакхаьчна хилла Шемахь, Иракъехь тӀемаш бечу Ислам пачхьалкх шех олучу тобанах.